Oke guys, kali ini bersama saya Yurio, channel saya Mr. Euro Gaming. Di video kali ini saya akan membuat kereta di Termux. Yang pertama, silahkan teman-teman download aplikasi Termux. Oke, setelah itu kami install. Bila sudah diinstal, kalau sudah diinstal, buka. Yang kedua, tulis clear. Oke, tulis pkg install sl. Oke, tunggu sl. Oke, pkg install sl tuh. Oke, begitu jadi gambarnya. Oke, saya ulangi, sl tuh gambar keretanya kayak begitu ternyata. Oke, saya ulangi, gambar, tulis clear. Oke, bila sudah clear, tulis pkg install sl. Oke, tunggu. Oke, bila sudah ada tulisan seperti ini, tulis sl gitu. Kalau udah selesai, yang atas kayak agak-agak macet, relnya pindah, itu. Oke, sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like and subscribe.